I sim Lai Siangtho sungah bang ci hiam, mi khat in leitung khempeuh a ngah hangin amah nuntakna mangthang leh bang phattuamna ngah ding hiam ci. Mi khat in ama nuntakna bang sum tawh lei thei kik ding hiam ci. Na nuntak lai sung beka gupkhiatna ding teel thei na hi ve. Gentehna in ah lai, border saung khawng i om tak ciangin, ko border saung om ngei in ah, lai siate khawng om in tua lai-ah tan 10 lai bang pen lai kipian kha hi ve maw. Lai pian kha. Lai pian in ah, guide siate in laibu lai en in ah, tua ciang en a lot a sim. Tua ciangah nai 9 a study hun pen a man ding hi ta, nai 7 pan a tu. Tua pan a ngah masasa in pian ziahziah. A ngah masasa pen man baih, nai 9 dong tut kul se lo. Amau ngah ta ai cia tuni tak a ding. Nai 7 a kipan a kicetsak hi ta, pawlkhat nai 7 langa ngah pian ta. Ngah i ciangah amah man ta, i lawmpa pen suakta lua, sim kul nawn lo, i mai khawng kileh leh cia ki-eng lua. Ei i ngah loh kikawmkal ah i lai sang i lawmpa kimawl pen a yong saih zaw hi lai. 7 lang sat, nai 8 sat ngah zo nai lo. Nai 8 le lang sat ngah zo nai lo. Nai 9 sat ngah nai tuan lo. Mi teng tampi tak pai khin, ei li le nga cian lingleng lai. Ei teng nuinui lel mawkin, a ngah lo teng pen nuinui lel mawkin, a phamawh sa nai vet lo. I guide siate la khawl nuam ta. Nai 9 cing kei ta, ngah nai lo. Nai 9 le minit 5, ngah nai tuan lo. Nai 9 le minit 10 taktak hong satte, i guide siate in bang ci, hei, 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 no teng li. Na vekpi uh a kigawm un la, tuni taka pen hong pian in. Khat tawh ngah lo i cianga, i vekpi a kigawm ding cih cianga, en la i lawmpa muang, i lawmpa la en ei hong muang, aman la amah muang cia, i vekpi a kigawm, ai ve, li hi le bel lemsam in cia cia. A tak hi le i vek a, a ngah lo i ve. Tua cia ei li hehpihna tawh ei teng li tan si lingleng in pa, siapa mai-ah, bang hi a, i lai ngah pen a lot a sim ding hi ta. Sim thei tuan lo, bang sim thei peuhmah ding, i vek a ngah lo i ve. Kimuang ngeingai napi in ngah lo, tua pana simsim in khat in a laizang pawl na ngahsa ci mai ni. Khat in khat veivei te a tawpna lam na ngah, en a patna lam pan vava. Gual thumna khawng ciang i lawmpan na ngah, tua pana wa ciah ci ni, mate, Kawlte pau le zui bualbual, zui bualbual, ahi bualbual dan khat a om in tua khit cianga man liaisa. He, phadawm ei, na li ua na kigawm ta te ngau ci, pai vo, lum ta vo ci, nuam lua. A yang lai phihna, lai huanna taktak hong tung ciang, tan 10 lai huanna tungte, i lawmte tawh zong kitukhawm thei nawn lo. Ei kia kitu lian. I gei a nu, i gei a pa kua? I theih zong i thei, i theih loh zong i thei. I khong nambat banga kitu, lai phin tua cianga pen bang hi ta hiam cih leh, den a dana ei kia bekin ngah lo cia, mi li kigawma phi cih bang om thei nawn lo. Nang na ngah leh nang lai ong ding, nang na ngah keh nang ong lo ding hi leh lai. Tua dan mah banga tunin hih hell pai nading le vantung pai nading pen na Pa Pasian nasem ahih mana nang gupna ngah ding cih bang om zenzen lo. Na pa upa ahihna sumpi tam pen a khia te pawl na hih ciang vua, no innkuan pen gupna ngah ding cih bang om thei tuan lo. Gupna pen nang na sang le nang a ding hi pah. Nang ngah ding hi pah, nang a ding hi pah ahih cianga, dena tan 10 lai huana mi li hih khawm ngai, rep ciang tung le vangam na ngah dia thei lo maw, khat ta la le bel um mel kei veng, a lom lak le bel pa liai sam ding cih bang hi lo ahi ve. Nang na ngah le nang kahto ding hi ta, halleluiah. Tua hi ciah gupkhiatna pen ka ngahna le ka ngah keina le cih nialnual tawh hi thei lo. Hih pen i khangtawn a dingin ah, i kha pen tawntung a dingin i teel theihna pen na nuntak lai ahih manin ah a teel thei ding, Jesu gumpa le honpa a sang thei dingin Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua hi tak ciangin tunin dena ka cih mah bangin bang hunah eite i nuntakna bei ding thei lo hiam? Nung mahmah in thupiang i theihsa hi. I sanggamte kham panin ah haksatpi in a nuai lam panin ah Malaysia hong pai uh. Sum le pai zong lua ding kisa, hau nuam lua kisa, si phot zizen i cih dan ah. Hau nuam lua kisa, hih Kawlgam haksatna panin ah themkhat beng noptuam leh cih leilam tawh hong pai pen Malay hong tung ma Thai nesat ah si i theihsa hi. I vekpi in ah hong phong lawng mahmah hi. Khangno khat si. A lawmpan taisan ngam lo om, tua misi luang tawh om ding zong thupha hi vet lo ding. Hong tung zo lo a ngimna, leitung i khualzinna pen haksa tektek, leitung pen sia tektek ahih man Lai Siangtho in bang ci ta hiam cih leh, aw ka tanu ka tapa aw, nang leitung khempeuh na ngah zongin na nuntakna mangthang le bang phattuamna ngah ding, na kha ading Jesu gumpa le honpa sang kei lecin na innte, na mawtawte, na vante, na sum na paite, na neihsate, na pilna cihte na nusiat ding hi lel ve aw. Tawntung ading lunghimawh nai lo na hiam ci-in ah tunin Phuchung Khristian pawlpi a omte Topa in hong hopih hi. A lunghimawh thei dingin Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen. Nang na piangthak leh na sanggamte, nang na piangthak leh na innkuanpihte, nang na piangthak khit leh na tanu na tapate ading thu a ngen keukeu thei dingin upna tawh thu ngen in, ni khat ni ciang ka innkuan in ka piangthak ding hi cih upna tawh thu a ngen thei ding leh kalthak a suan dingin, gupkhiatna ding kalthak a suan dingin Topa'n malkim thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua pen a thupi penpen hi ei sanggam u le naute. Malay i tung thupi lo hi kei, thupi mah. America i tung ding thupi lo hi kei, thupi mah. America na om zong, khapi tungah i om phial zong, Jesu gumpa le honpa i sang kei leh i hanciamna, nisa guahsa nuai-ah haksapi in i nasepna khempeuh pen a mawkna hi lel hi. Ni khat ni ciang i nusiat ding hi lo. Tua hi tak ciang a thupi penpen pen bang hiam cih leh, leitung tomkha i cidam le kum 60 kum 70 ading, Kawlten wan a thua a tuat, hih gilpi ading bekbek na sep in ni tum nawn kei ni hang inla, hih Jesu Khazih kei ading hong sepsak Jesu ka kha adingin ah gupkhiatna ading ah khamuanna upna ka nei nai hiam ci-a a kisittel thei dingin ah tuni a kigen nuam hi. A dangte i pai ma-in hih thu pen i gen loh a phamawh zong a thupi penpen hi. A dangte thupi kei ci kei hang. Tua pen na kitel ding thupi hi. Kei mahmah ka nuntakna sungah Pasian nasem innkuan pan khangin Sunday school mantaka kah in Lai Siangtho lot ngah. Sunday school ah zong bangzah vei hiam khat a khatna nihna sang ngei. Ka pil man hang kipia maw, siate ta ahih man hang kipia maw, thei lo tua bel. Ngah ngei, ka golte bel ngah lo, ka neu lai ngah ngei ka hi. Zanin ka cih mah bang khem zong kah. Gupna thu pen ei a ten gen ngiat. Tui buah pawi sung khempeuh pen en youth camp nei ngiat nidangah. Khem pen kikah ciatciat, a tawpna ah i piangthak a i piangthak kei zong a tawm pen Adam le Eva pan mawhna kipan. Tua ciang Jesu in si, ni thum khit ciang tua dan khem ahih leh kal khat kikah ding, ni thum pen mawhna hong gen ding, ni lina ni pan a suakta hong ci ding, tua dan tua dan cih pen a lot i ngah gai ahi ve i vekpi a. Zong gen thei gai mai ei pen. A yang nang mahmah in ah, den a ka cih mah bangin ah, i thulu om mah bangin gupkhiatna ngah nadingin upna kician na nei na hiam? Tuni in i kidot nop pen tua ahi ve. Pasian nasem innkuan pan khang hi, gupna ngah lo hi. Teci pang hing, tuiphum hing. Ka sungah gupngah kitelcianna upna nei lo hi. A yang 2010 tak ciangin ah Maranatha Bible College Kawlpi ah MBC Lai Siangtho sangah tua lai munah youth camp kibawlin tua kei worship makai hi bilbel ka hi ve. Gupngah nai lopi a worship a makai ka hi zen ing ei. Pawlkhat in tha ngah ci lai, bangteng tha ngah hiam bel thei khang in maw. Gupngah kitel nai lopi a worship makai ka hi, tua pen a kum banga makai ka hi maw. A kum banga makai. Tua bangpi a om ka hi ve. A yang tua youth camp a kibawl tak ciangin ah Topa in ah worship ka makaih laitak mah in hong tanpa hi ing hi cih la ka makaih laitak mah in Topa Kha Siangtho in ka sungah mun hong la in ah ka zakzak ngei Pasian kammalte hong nungta. Ka kahkahna khemte i kammalte hong nungta. Bang hiam? Pasian kammal pen nungta ahih man, lang nih hiam namsau bangin hiam ahih manin ah a kul hun ciangin tua Pasian kammalte in ka sung panin ah na hong sem ahi ve. Tua panin gupngah kitel cianin ah, tua pan gupkhiatna ka ngah tak ciang ka duh hong kilamdang, ka deih hong kilamdang, ka utdan hong kilamdang, ka zaknop thu hong kilamdang, ka painopna hong kilamdang in ah, ka sepnopnate hong kilamdang hi. Ka kithuahpih nop lawm le gualte hong kilamdang hi. Nidangin ka kithuahpihte a it lo hi zenzen lo. Va kithuah kik hi napi in ciamnuih nangawn, hatah i zaknop dan nangawn kibang nawn lo. I utna kibang nawn lo. I vision kibang nawn lo, i painopna, thupi i sak kibang nawn lo. Bang, ei mithak hi khinta i ciangah tua mithak hihna sungah Pasian in i gamtat zia, i luhek zia ding teng khempeuh Kha Siangtho in hong laih ahi ve. Tua hi ciah tuni i nuntakna sungah leitungah bangzah takin ah sum le pai na nei zong, bangzah takin ah nasep na hanciam zong, aw, mawtaw na nei a, inn le lo na nei a, na khasum a hoih kei zong, na kha adingin ah Jesu gumpa le honpa a na sang nai kei leh nang pen a lauhuai mahmah, a enhuai vet lo dinmunah a om lel hi teh cih pen hong theisak nuam hi. Piangthak lo, Khristian hi napi in piangthak lo a, biakinn hong paipai pong cihte bangzah takin a hau a, bangzah takin a pil zongin enhuai vet lo lakah pa hi cih pen kei muhna hi lel hi. A piangthak i hih khit nak leh Jesu gumpa le honpa a sangnu a sangpa khat pen leitungah a hih pah zuahzuah kei zong a sungah tua gupkhiatna hangin lungdamna tawh amah pen nuamsa den hi lel ahi ve. I sih khit nungsangah pen vantung tung ding ci-in khamuanna hong pian, lungmuanna hong pian, hong lungdamsak ahi ve. A Malay ah i om zong i lungdam, America i tung zong i lungdam, Kawlgam ah i ciah kik zong i lungdam. Bang pan hong pai hiam cih leh muh theih pan hi lo, sunglam pan mihingte muh lohna pan gupkhiatna hanga i ngah lungdamna in eite pen pen hong lungdamsak, hong lawpsak ding pen gupkhiatna hi zaw ahi ve. Halleluiah. Tua ahih mah bangin ah tuni in ah leitung nate zong ni, zong kei ni i kici kei a, sem ni, sem kei ni i kici kei a, leitung tomkha i nuntak nading, i tate pil nading nangawn zong hahkat baubau hi leh, i tate in tawntung a ding gupkhiatna a ngah nadingin ah a thungen ding, a deihsak dingin ah Topa'n a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Tua pen a thupi mahmah hi ta hi. Kawlgam ah zong gen zel ing. Hih bang hun ka tuah tak ciangin i tate Malay pai nading sum lei tawi kei hang. A pil nading bora saung ah a kah theih nadingin ah haksapi in nute in, ei Zopau nak ah bangci, samphek bangci ta. Tua paunak khat om baw. Sam khau phek liangin ci bangci. Thei pak nawn keng, ka zat nop hang maw. No zong na thei lo maw. Phamawh kei, tua i theih lo hang poi kei maw tua. In haksapi a i neihsa teng zuak in ah tua i tanu i tapa bora saung ah tan 10 awng nading, ahih kei leh pilna a ngah nading nangawn hi. Khemkhat bangkhat i bawl ciang a i fundraise ding khawng i zong ciang pia nuam lo. Ut lo hi maw. Tua in ah bang hong lak hiam cih leh kha mangthang na veina le na vei lohna tua tampi kimu ahi ve. Kha mangthang vei ing i cih kei pong hang maw. I vei taktakte ahih leh i van khempeuh kisungkhia ngam hi ven. I neihsa khempeuh kipaikhia ngam hi ven. Tua ahih mah bangin kha mangthang vei ing ci-a kampi bek tawh om nawn lo ding hang a, tutungin kha mangthang a ding upna tawh khaici zong a tuh ngam dingin a thakin Topa'n thupha hong pia ta hen. Kalthak i suanna, upna tawh kalthak i suan nading a tuate khawng a pha hi ta hi. Tuate den ciang gen to lai ni. Tua ahih mah bangin tuni in ah hih i nuntakna sungah mi khat in ah leitung khempeuh a ngah hangin ci, nuntakna mangthang le bang phattuamna ngah ding. Mi khat in ama nuntakna bang sum tawh lei thei kik ding a hiam ci hi. A sih khit leh vai man hi ta. Tua ciang i nuntak lai in ah na sih khit nungah na kha ading lampi nih bek om in, tua adingin ah na teel khin na hiam ci-in ah tua a kigen nuam hi. Tuate Marku a lian 1 a neu 15, a hun a kicing zo hi. Pasian gam hong nai zo hi. Na mawhna kisik unla lungdamna thu na um ta un ci ngiat ahi. A hun kicing zo hi. Pasian gam hong nai zo ta ahih manin na mawhna uh kisik kik unla Jesu Khazih Gumpa le Honpa na sang un, na um un ci ahi. Jesu hong sepsakna, gupkhiatna hong piapa, gupna hong kipia khin zo cih pen upna tawh na sang un hong ci ahi. Tua ahih tak ciangin tunin leitung hun pen i theihsa hi. Gal piang, tua lai-a tua ci, van man khang cih pen leitung pen hong sia tektek ding. I tenna leitung pen a teek tektek hi ta. A bei tektek ding hi ta. Nop loh lamah a manawh tektek hi ta. Itna bei ding, gam khat le gam khat hong kido ding, kial hong tung ding, haksa tektek ding cih dinmunah eite a tung hi ta. I gam mahmah zong i ngaihsut ngei lohna teng piang. 2019 in COVID-19 cin leitung bup i tuah ngei loh thu tampi hong kituak. Mi khat le khat a nai-a kiom thei lo, i zak ngei loh natna teng pai ta. Bangci, Pasian hong pai kik ding pen hong nai mahmah ta ahih manin hih gupkhiatna thu pen a um a sang thei ding le a vei kik dingin pawlpite Topa in ah hong phong lo nuam hi ta hi. Thu um mite khatvei Topa in ah hong phong lo nuam hi ta ahih manin kim le pam ah awgingte i zak ciangin ah thu dang hi nawn lo. E, ka Pasian hong pai kik ding, hong tanpa hong pai kik ding a nai hi ta ve e. Ka innkuan sung vuah gupngah ka kibehlap nai uh hiam? Ka tate a teci diam? Ka pasal in gupngah a ngah diam? Ka zi in a ngah diam? Ka tapa in nasep a ngah tam? Sum cik ciang hong khak tam? Inn lam sum cik ciang ka khak tam cihte thupi mah. Gupngah a kitel cian diam? Inn lamah ka sanggamte, ka sum khak khawng tawh zu peuh a na dawndawn diam? Gupngah a kitel cian diam cin i lunghihmawh ding hun a tung hi ta hi. Tua ahih tak ciangin tuni in ah leitung pen siat lam manawh in ah tuni in nang kha adingin ah nang na teel khin hiam ci-in ah tuni in a khatna ah kidong nuam hiam? Sawltak a lian 4 a neu 12na sungah bang ci leuleu hiam cih leh, ka nungah hong zui vo. Tua mi sim lo midang tungah gupna thu om kei hi. A ngaihzaw in ah khatvei hong zui lai vo. Tua mi sim lo midang tungah gupna thu a om kei hi. Bang hang hiam na cih uh leh ama min sim lo eite gupna ngah nadingin hong kipia min dang khat beek vannuai mite lakah a om kei hi. A Ama min sim loh eite gupngahna i ngah theih nading min dang vannuai mite lakah a kipia min dang om lo. Gupkhiatna na ngah nadingin bang min bek om hiam cih leh Jesu min bek om ahi ve. Tua Jesu in na mawhna khempeuh hong maisak dinga singkhuang tungah aman a nuntakna pia khin ta. Mawhna i mai khit ciangin kisuanna dena ka cih mah bang mawhna in hong kisuangsak. I nuntakna sungah kisuanna om nawn lo. Kei vantung ka tung tam, hell ka tung tam thei kei sing e, a laizangah om veng aw, tung thei, i kikhop zawh ciang tung ding, i thunget zawh ciang tung ding cia a i nimnum Kawlte pau le matin macia ah hi nawn lo. Tung ning ei. Tuni Jesu hong pai kik leh kei vangam tung ning ei a ci set upna tawh a nungta ding, gupkhiatna dingin ah upna tawh a nungta lian dingin Topa nang hong deih ahi hi. Halleluiah. Tua mah bangin tuni in ah hih lai-ah Lai Siangtho khat sim lai ni in ah bang na cih lai hiam cih leh Johan a lian 14 a neu 6na ka nungah hong zui vo. Jesu in, keimah in lampi ka hi hi, thuman thutak ka hi hi, nuntakna la ka hi hi, kei hong suang loin kuamah in Pa kiangah a tung zo kei ding hi. Jesu in bang ci, keimah in lampi ka hi hi ci, bang lampi? Tawntung nuntakna ngah theih nading lampi ka hih manin kei hong tawn loin lampi dang om lo cihna. Lampi khat bek om, Jesu Gumpa le Honpa na san leh hell tawh na kipelh dinga vangam na tung ding hi. Halleluiah. Lampi dang om lo hi. Jesu in keimah in lampi ka hi hi ci. Lampi kua hiam? Jesu hi. Tuate bang ci, thuman thutak zong ka hi hi ci. Nuntakna lah ka hi hi ci ngiat. Jesu pen amah le amah hong kimeihset ahi ve. Gupkhiatna na ngah nadingin ah lampi pen Jesu ahi, kei bek hi, ka tanu ka tapa hong um in hong ci ahi ve. Halleluiah. Hong um in, kei pen lampi hi. Ci sin bua le Jesu bek lampi hi. Gupkhiatna ka ngah nadingin Jesu bek lampi hi. Jesu bek thuman thutak hi. Jesu bek lampi hi. Khut bengin tua Jesu pahtawi khawm ziahziah ni. Tua hi mah bang i nuntakna sungah lampi dang om lo. Vangam i tung theih nadingin ah lampi dang om lo hi. Lampi dang om lo hi. Na tun nading na matai na thei hiam? Mawtaw pai khat, laingka khat tuang pong ding, koi a tung ding cih thei mel lo a zui lecin pen na tun nading thei lo na hi ve. Na tuah nading matai thei sitset a na tuang ciang bek a na tun nading mun a tung ding na hi. Tua mah bangin tunin leitung i khualzinna sungah, hun tomnote sungah gupkhiatna dingin ah upna kician na nei na hiam? Tuni a masa ah tua a kigen nuam hi hang. Jesu in bel amah hong kimeihset, kei in lampi ka hi. Mi khatpeuh leitung khempeuh na neih uh hangin na kha uh mangthang leh, na nuntakna uh mangthang leh bang phattuamna om ding hiam? Na neih uh inn le lote, mawtawte, sum le paite, na tunna uh leitangte in bang phattuamna hong pia ding hiam? Tua hi mah bangin ah na nuntak laitak mah un ah gupkhiatna na ngah nading, tawntung nuntakna na ngah nading un hong um un, hong sang un, kei in lampi ka hi hi hong ci ahi ve. Rom laikhak a lian 10 a neu 9 le 10na ah tua zong ka nungah hong zui kawm vo. Bang hang hiam na cih uh leh Jesu in Topa hi ci-in na kam in mang a, Pasian in amah sihna pan a thosak kik zo hi ci-in na lungsim sungah na up leh gupna na ngah ding hi. Bangci leng gupna ngah ding ka hiam sia aw cih leh na lungsim sungah Jesu in eite mawhna tang ding, Pasian in Jesu pen eite mawhna tang dingin ah i mawhnate hong puasak in, tua a tapa sisak in, tua si bek hi lo in ah amah hong thokik hi ci-a na lungsim sungah um in na kam tawh na pulak leh tua pen gupna na ngah ni hi ci hi Lai Siangtho hi. Tua mah gupna i ngah theih nading ei hanciam theih om lo, ei sep theih om lo. Pasian in hehpihna tawh a tapa khat neihsun hong pian, tua pen na up ding hi ziau, na san ding hi ziau. Aw, Jesu in ka mawhna khempeuh Pasian tapa khat bek a piak dongin kei hong it ei. Ka mawhna khempeuh Jesu in singkhuam tungah hong thuaksak khin ei. Adam Eva pan hong pai luahsuk mawhna, theipipi a ka sep mawhna teng khempeuh tang ding Jesu in thuak khin ta ei. Hamsiatna hong thuaksak khin ei. Mawhma panin ah ka suahtak nading hong thuaksak khin ta ei. Kei tang dinga si-in ni thum khit teh nungta ei. Halleluiah. Tu-in Pa i ziat lamah kei a dingin a thungetsakin om hi ei ci-a na lungsim sungah um a na kam tawh na pulak leh tua na pulak ni pen gup ngah ni hi pah hi ci hi ve. Halleluiah. Tua ahih mah bangin tuni i nuntakna sungah a thupi penpen upna pen gupkhiatna adingin ah upna kician, upna man na neih ding pen a thupi hi. Za pong, kikhawm pong in ah tha ngah kei pong, ai-a nangmah mah na nuntakna sungah Jesu gumpa le honpa sang khin maw, sang nai lo maw, kitelcianna om kei leh dentak ciang hun khat la ding hang a, tuni-in zaza napi in hih thu pen ngaingai napi in ka kam tawh pulak ngei kei veng aw, ka lungsim sungah umin Jesu sang nai kei veng aw, ka gumpa le ka honpa dinga ka kam tawh pulak nai kei veng aw na cih leh den ciangin hun la ding hang a, tuni-in ah gupngah na kitelcian ni ahi dingin Topa Kha Siangtho a thakin hong lawng ta hen. Halleluiah. Pawlpi lian mahmah khatah, Yangon ah AG pawlpi lian mahmah khatah upa a semsem khat, tua le Pasian nasem khat i a tanu, amau pawlpi 2011 hiam khat a khanlawhna no khat pawlpi sung vuam, tua pen gupkhiatna khanlawhna ngomin mawhna kipulak ziahziah a biakinn sung vuah. Mawh nei mihing Topa hong maisak in, gupkhiatna ngak mi kibehlap ziahziah, tua sungah kua teng piangthak hiam cih leh siapa khat i a tanu hong piangthak, khua hiam a kai. Tuate a upapipa hong piangthak ahi ve. A upapipa zong kum 60 bang hi in ah, zumhuai hi napi in bang hiam cih leh Kha Siangtho in lawk ahih man a mawhna hong pulak in ah, tuni-in kei pen nidangin a kikhawm bek hi a, Jesu gumpa le honpa ka sang hi, Pasian ka mawhna hong maisak ahih man ka lungdam hi ci-a hong kap in, tua upapa kapna a pawlpi bup hong lawng in ah, gupngah lo khangnote tung gupngah hong kitel. Tua khit teh a siamahnu khuai-a makai nu in zong tua gupna, ka pa Pasian nasem in, kei khuai-a makai ka hi hangin ah Jesu gumpa le honpa tuni-in ka sang thei pan hi ci-a hong genkhia hi. Tua ciah tamveipi i kikhop manin ah gupngah hi lo. Puchung Christian Agape pawlpi nang hih lai-ah pawlpi member na om manin ah gupngah ding hi lo. AG na hih man gupngah ding hi lo. Tuiphum na hih man gupngah ding hi lo. Tuiphum in nang gupkhiatna hong pia zo lo ding hi. AG in nang gupkhiatna hong pia zo lo ding a, kuan bekin gupkhiatna hong pia ding hiam cih leh lampi ahi Jesu na up leh tua bekin nang hong gum zo ding ahi. Halleluiah. Na omna pawlpi thupi lua hi, teel ding hi mah. Ahi hang tua pawlpi in heu gupkhiatna ciah hong pia thei lo a, nangmah mah in Jesu hong sepsakna na lungsim sungah um a, kam tawh pulak a na san leh Jesu pen ka gumpa hi, ka Topa dingin tuni a kipan lungsim sungah umin kam tawh ka pulak hi, ka sang hi na cih leh hell pan a suakta ding hi ta na hi ve. Halleluiah. Hamsiatna pan a suakta ding hi ta na hi ve. Halleluiah. Tawntung nopna ngah ding hi ta na hi ve. Halleluiah. Tua pen a thupi penpen hi ei. Dena ka cih mah bangin Malaysia tung nading sum bangzah tak bei hiam? Tuhun teh teng 70, teng 100 bang a bei om ta hi. Pawlkhatte teng 150, tunglam tua na pai nop le tua dan teng 100, 150 a tuamtuam om. Kihanciam kei. Malay tung i sum ngah khempeuh leiba loh masa. Vai man maw, vai man nai lo, inn sap ding, an nek ding kisam. Gam thumna tung nuam lai. Tua bangin leitung i khualzinna pen hih tomkha i nuntak nading sem mah ni, ahi hang tua sangin a thupi zaw pen tomkha na nuntak nading nangawn hih zah a sum bei zo a, hih zah a hun pia na hih leh tawntung a ding, gupkhiatna a ding, na kha a dingin ah tuni a kipanin a lungngai kik thei dingin Topa nang hong deih ei. Ken gupna ka ngah nai mah hiam? Dena ka cih mah nang na ngah khin leh ka innkuanpihte e, ka sanggamnu e, ka sanggampa e. Na sanggamnu, na sanggampa sang hoih ah a kah ding bangzah takin deihsak. Na tanu, na tapa sang hoih ah a kah nading leitawi ngam lianga sang a koih ngam na hih leh, hih bangin i pawlpi sungah tentan khawng kibawlsak laitak, seminar khawng kibawlsak laitaka Pasian thu lamah huaihamin gupkhiatna adingin ah lunghihmawh thei in ah a puak thei dingin Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Ei pen leitung tomkha i nuntak nading tawh buai den, kum khat ah khat vei bekbek i pawlpi in hanciam takin i bawl seminar-te nangawn ah innkuan a i kimzawh lohna, i awlmawh lohnate pen ni khat nite kisikna a piang loh nadingah a gen nuam hi ing ei. Pawlpi ah zong bangci hiam cih leh camp khawng kibawlbawl zo lo ding ahi. Gupkhiatna tentan khawng kipiapia zo lo ding ahi. Malay ah Pasian nasem tam hong pai lua. Gupkhiatna gen sum zong peuh hong pai unte cia phunphun kha ken. Amos a lian 1 a neu 8na sungah bang ci hiam cih leh, ni khat ni tak ciangin ah an duh dangtak bangin ah gupkhiatna thu kisa nuam ding a, ahi zong tua hunte a gen ding mi om nawn lo ding hi ci. Tua hun hong tung dekdek lua ta ahih manin ah tuni-in i innkuan in, i pawlpi bup in i vei nadingin ah gupkhiatna mite in a ngah nading hi ngiat ta hen. Halleluiah. Ken a i cih mah bangin upmawh lohpi in ah Covid hong tung, 2020 pan program tampi tak kinei. Ko bang camp bawl ding, tua khit teh youth seminar bawl ding, conference bawl ding, pawlpi bup cialpi bawl ding, kigel ziah, tua teng khempeuh kibawl thei nawn lo. En camp khawng pen kum sima kibawlbawl thei ding sa. En seminar khawng pen kum sima a piang ding sa. Ei gel bangbang a piang ding sa. A tangtung loh dan pen i gam sungah Kawlgamah pen kilang lo khin ahi ve. Khamtung khawng nidangah Tedim khawng lampi hoih lua kisa, nai 3 a kipai. Leivui a kibang man nawn lo a, Khamtung le Kawl a kibai zalzal thei ahi. A yang tun tua bang hi nawn lo. Lam kikot. Pidawta paninah gal hong tai cil uh ni nih bang lampi pana hong kot inah Kawlpi le Pidawta cih pen cycle a hatsak khangnoten minute 20 bekbek a pai hi ven. Nate i gel banga hong piang nawn lo, Topan sign hong laklak ta ahi ve. Thusim di ve vua, gupkhiatna thudon di ve vua, ka tanu ka tapate ka hun hong nai kik ta ahi. A sawt loin kei hong um mite ka la dinga hun nunung hong tung taktak ta ahih maninah gupna na thupi sim di ve vua cia Topa na hun hong piapia lai hi. Hong damsak lai hi. Nuntakna huh hong muam lai ahih maninah a kin thei dinginah Topa a thakin thupha hong pia ta hen. Tua ciah hih bangin seminar khawng a bawl pawlpi khawng ka muhte kei omna santak pan angtang den ka ve. Pawlpi nungta e, deihsak e. Sum tampi tak bei. Khamlam pan i pai ciah vanleng sapte tawm lo hi. I tunna ding hotel tawm lo hi. An ne zindo nasep aw pawlkhat om tampi tak a pokha a kipia hi. Tua sungah khal lama thusim thupha tampi a la thei dingin Topan a thakinah mimal kim khat ciat khal lama thusimte a la thei dingin thupha hong pia ta hen. Pawlpi in hanciam kei, en awlmawh khol se lo. Mai kumah bawl ding cia bangzah takinah siaten a gel zong, pawlpi in a gel zong, mai kumah a teicia diam? I vaite i bangin hong lem mah diam? Bangmah kigen thei lo, leitung pen na piang ziahziah. Mandalay, 2023 ia, 24 ia, March kha inah nasiatakin zin hong ling ai. 7.7 tawh zin hong ling. Thakhat thu in mi a tul tampi in i Kawlgamah i haksat kawmkalah haksatna tungah haksatna hong kithuapin mi tampi tak hong si. I sanggam Kawlte tampi tak hong si. Naklamte, Muslimte tampi tak hong si. Ka sungah veina om lo mahmah ahih maninah bang gen kiam cihleh, bangbang hileh hih pen leitung mi khat ka hihna le mite ka itna le Pasian i itna tungtawnin ka beh ka phung cih bek hi loin mite ka itna ka lah theih nadingin cin Mandalay leitangah pai nuama kipei kai ve. Ka neih sunsun teng sum teng kaikhawm inah va pai ding. Tua paikawm dingin tua pana huhna piak theihnate ah Khristiante bek cih bang hi lo. Thu um lo milim biate zong a hehpihhuaite a om zahzah pia dingin tua pan Jesu in no ngit hi cih kam khat kam nih bek va gen ning cih lungsim nei inah kithawi in kawm ciang ka pawlpi un zong tua dan nang pai ding gel na hih leh cinah sum hon khat hong tawisakin kei ka neih sun teng tawh tua tawh va pai inah Mandalay ah tua zinlingna a va pai kai ve. Mandalay le Sagaing kim tengah Sagaing bang pen bangzah takin ki hehpihhuai hiam cihleh sang naupang kum tan 3, tan 4, tan 5te kahna bang pen a bawra sawng kicimin tua sungah naupangte a vek a si. Naupang a vek a sina naupang pawlkhat bang a nuai a om lai-in kap ziahziah kike thei lo. A sung pana taih teng khempeuh thuap suk ai cia kike thei lo. Ni nih bang awng in a hiang kike thei lo in a aw kizapipi a kisihsuah. Lipkhaphuai na tampi tak pen a dang gen kei ni, TV video zat lan lo ai maw tua pen. Kawlgamah i tuak thu. Ka va muh tek ka thu. I pai tak ciangah ko tung mah ni nih khawng guah na zu ziahziah i cia. Misi tam lua i cia uih lua. A khuabup sak ai mang uih kei, misi uih. Cikpi uih bekbek zong thupha hi lo hi ven mate. Misi uih ka hi mahmah lo. Mi pen hehpihhuai kei, lamet bei kei. Muslimte khat bang amau biakpiakna a bawl laitak tua ni pen a biakpiakna a bawl laitak uh inah a biakinn uh thakhat thu ah hong kicimin mi za le bangzah hiam khat thakhat a si ahi ve. A siapa uh pen ni li bang an ne lo, lungkham lua. Pasian thupha tawh va pai thei inah sum le pai a tam lua i kei zong themkhat va huh thei inah, lunghimawh kei un, Pasian inah a thak pia ding hi cia. Jesu in no ngit hi ci thu tomno temta va gen thei kha kai ve. Cihnopna leitung pen i gimna, i gelna bangbang hong piang nawn lo ahih lam pen i phawk ding. A ngeina dana paipai pong lo ding. Nang le nang na bangci leng sum ka ngah tam maw, bangci leng ka hau tam, bangci leng mawtaw ka lei thei tam, bangci leng a ta inn ka ngah tam, bangci leng ka khasum a khangtang cih i ngaihsutnate man mah e. Mate, i ngaihsutnate man mah. Aia, tua sangin a thupi zaw pen ka innkuan unah gumpa le honpa in Jesu ka sang nai uh hiam? Gupkhiatna adingin khaici ka tuh kha hiam? Ka tanu ka tapate a piangthak nadingin gupkhiatna tawh thu ka ngen hiam ci. Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cihleh, nute pate aw ci, zankim laitakin thu na ngen un. Bang hiam cihleh na tanu na tapate aw kongzing lakah sia tum mang dektak ta hi ci. Tua hun pen hong tung ahih manin ah tuni-in pawlpite in thasat in hih bang a bawl pawlpi ka muh sialin kei omna santak pan ka lungkim den ahi. Hih dan khat vei i bawl ding thu baih lua hi lam, ko pawi nak bawl lua ka hih ciang bua tel mahmah ka hi. Khangnote kiang tutung ka lungsim sungah vei lua ka hih ciangah camp bawl loh sawt lua ciang tukum April kha in ah camp bawl in biakinn ah kiaksak. Zan kikhop loh pen sawt lua ta Kawlgam ah. A kum a pai ta. Covid khit a kipan tu dong. Ahi hang tutung youth camp bawl in ah biakinn ah giaksak in ka om ciang khangnote hong pai in gup ngah mi hong kibehlap kikap. Amau zong lunggulh kei. Naupang note cih bang haksatna tampi tak gen kei uh. Khangnote ka ngimna pen tua hi na sia. Sang ka kah nop pen tua, ken lai hah kat mahmah ka om laitak i gam hi ci-in ah ka lungkham lua, ka cih nading thei keng. Kikhawm zong kikhawm nuam nawn keng. Pasian mahmah a nungta takpi hiam, bang hang hih bangin kong tuaksak hiam? Ka pa zong a si pawi hoih lo ci-a naupang numei note in teci pangin khitui luang tampi tak om ahi. Ahi hang tua sung panin Jesu Gumpa le Honpa tuni-in i camp tung pan ka ngah a, ka lungmuanna khat om a, ka lungdamna khat om a, a chenei tungah ka kinga nawn kei a, ka sungah ka sang Jesu in hong lungdamsak hi ci-a teci pang khangno tampi tak zong om ta ahi ve. I tuah thu tampi tak om ta. Khangnote bangmah naupang nono thu van gik nei kenteh ci ken, na hak nei uh, lungkhamna tampi tak Malay ah zong om inteh. Kawlgam ah om sem lai hi. Haksatna amsa tektek, cih nading kithei lo tektek, Jesu lo ngal eite hong lungdamsak thei leitung van te le nate om nawn lo, kip lo ahih lam i tenna leitang in hong laklak ta hi. Jesu i neih kei a leh i nuntakna pen man nei lo, a enhuai vet lo nuntakna ahih lam pen damdamin leitung in hong lak ta hi. Leitung pen kip lo lua den a cih, Malay khawng ah inn tampi tak a hoih mahmah a kilam, a kip mahmah hotelte kicim. Bang pai a, minute pai, second pai a, vut le vai suak le lai, bangmah hi nawn lo. Inn hoih penpen a kilamte mei kihal, a tunglam pan kikap, kisekgai, i tenna leitang pen kip lo lua, bangzah takin a hoih penpen in taihte i ciang zong, sik hoih pente i gang zong, minute pai, second pai nangawn a dingah i van le nate pen ama khan chet om lo. Ahih manin ah Jesu bek lampi hi in, tua in ah tawntung nuntakna hong pia ding a, khamuanna hong pia ding a, hell pan hong suaktasak ding ahih manin ah Jesu Khazih Gumpa le Topa a sang thei dingin mimal kim khat ciat Topa thupha hong pia ta hen. Halleluiah.